Hi, hello, how is everybody doing? This one goes to our community. Remember, I always have this community that I have speak to in a different language. If you've been to Italy, you're going to be so shocked how people there don't speak English. And English is like, they just have a few who just slightly. So as a Omuhusi, living in the USA, I am so proud that I can come here and speak Ekeusi. So I'm going to switch the language, and I'm so proud to speak the language. The only thing I'm always so mindful, I am so disappointed I never taught our children Ekeusi. So it is kind of fading. I'm the last generation to speak Ekeusi. So let me talk to my people. Minto wairire. Ndonkeroro kegendreta sa abausi baito. Kiabeire ndocingane emyaka oshirini yasirekoba abana bamura batigeira abana baiseke abayibuli umanyete kale bakalenduru n'abana bamura nkachinka lakini bono asitwekire abana abayibuli mbali lirisa bwini abayibuli ba nonye barabumba tetiko balisa bwini abantu basomiri abana bakire kinse kindi kisiko okonyara bono mna umuntu umumura naro musani no mwikoyo abana bo mugako yibonsi no balega abwata abana sita no bara igo mwana ndete yorenka mbabo leti bayibuli babo balete gaiga lakini abana mbali ko cheki abayibuli abo babo on a regular basis bono twakolire egento in fact since akuira mteko ba 20 years ndo chinyera abe 30 years because nonye mama anganyite go cha America 30 years ago. You see, so tata no mugako bwata chinyomba isato igabanyira bande mbatira litekeni lakini ekite to kwanira nkeringa abayibuli aba twabarusiri let's say na barusiri mama nyando chebere na letri mama na chire ko mumenyiga ya America abandi bayino mwale usiri abayibuli bayino mamu mino tatu mino nkali akale itali ere point nali gukwanira iga America abasubati abange baruseti abayibuli babo babamenyetiga ichumandri nali gukwana naliro lyo ole Texas iga ali ontebi abayibuli baye bamukaye bakarukenya bacha kubakwania wakuliri myaka 5 mbate itkuira nanka igo bawete ngangu konyenyu bale mbate itkuira nabaende Kenya abayibuli ababelirega mumuswati ya umusacho bona abu akumeti nangaki abayibuli abendika bakurugaga dia abayibuli ababalindi ya 60s imagine anda bana abayibuli berende tebuya igo manyete talinga ngamambi mbekayo bona no bale nyomba mumroyo sinyirunga kiago teimokaye ngaki tigatwire ni abayibuli nka bagenda asumo bamura bamino bakibakora bakikolendwa abayibuli nakire kokora homework ngokwana n'abayibuli abange igo batirita bamura babo bulimo nabakaba mura babo inka alibono bulimo botigarire tabamura ekiyeko gera batata itugwatira abasubati obulemekera nali gukora n'abantu bande bagotaya nguruki ubusoku tolete abana abaiseke inchagwate rupeni nanchigwate rubuli munyando chibire manya kwimokyo musacho no mukamba moleta ali nyando chibire umongina getagante nkagaki aseke goli yituntu watira baswati bulimo ntoko nyara okera abintu cyubusoku yani in English bakuruka humiliation abayibuli aba bari wete so humiliated ngabaiseke baba no bakubalenda nande mbakunyara gwatira baswati ababulimo sababu abasubati abambali chinsobo lakini bono minto obusoku bwakire obororo bwakire chi family chinyingi ga America abantu baetanire abayibuli abatuyire tetubegete nyumba nande talinga abale muhumura ebale mumuiseke kale umongina naro oligo chaga iga America ulingo musi oligo chaso musubati oyo ga nyometo omu America umongino yagante bitakobera gaiga America tigagende muisiko yoye amwa ikibese agakira umuciyo yari rongai bakaenda bakagorobulimo akagakira umongino yari rongai umongino ya nwabwa tumuciyo miyabana baye bakikuru baye bakuruga iga abandi barugose inseki abwata abana gusembatana ari umuciyo yo uri bwoye bamurabaye ngo cyabari bamorora kale 30 years ago akarosi umuciyo
bono abangi nambale bono bali India 80s abantu bali India 70s bangi nabatuko bayimukichiko bagachira bono nyomba bune chimbali no ene chinguru lakini bono no bali chinyomba cyaba iseke ngo tebya abana bamura tigamba tebige ke usiko rukare okwera okuragereri gunande talinga naba America boka nonye aminya ba usiboka nonye naba America agaiga umwana otali kulenda omuyiboli iwo kweragereri aye byeka nabana bawo nabakaba muratigamba tebi bali mutigerete abayiseke abayibuli bayino bakaba muroma itintu egasi itu nintu twali gocha tulendo umucyoli mama no arali tata no arali kere chikamati chitu chigocha chiakwani abayibuli chiagenda mukama muronye konyome to mumurabu omonto nande tulikolenda nyoko byara tulikolenda iso byara mbakaba murotirerete yani chikamati chia otigerete abayibuli bawo kweragereirie nande bukuye goteba nka kweragereiri kane ebisa kubine 4 generations kwa nyome to mumuro bande kwa atiru obolemo kwa iru abana nande by the way egento tyo abantu bwente bamanye nga squeeze into tutaitu bolemo bantu bange mbataitu bolemo because nkwegolera barobolemo lakini umungi naga kweumya tato minu bweumya abayibuli baikera bawatero bolemo obarochinga bakoire yenteke nene no tachoruga iga America oira ne Kenya no tarubongeresa oira ne nyando chebere no taruga iga abayibuli bawo bamayetenga naire onchongo no bolemo naire nyakundi obolemo abayibuli bali bawo kunobororo gotigera abasubati abayibuli negenteke besana in fact egenteke bege koletera abayibuli obororo yekoletera abayibuli obosoku okonyora bono mama minyete mwane atali na bosibole kale umongina agali ngino bosibole mumuroye bono roche ndete mama mtacha kobera mwane no aru musao cyane gagocha tugo kigosisa nande umongino nyakomagamaga ono muri go itabanyi no chi stress muri go ikaba sacha chi stress nindo chingo mugako mugo tura Russia aliboye omoleta America tata mwanale nonye noko embete te Russia mbera ito mugaka embera ito mongina because bono gabo ete esanin lo tata getikuligere esanin lo nande mwakolireki mwabarusiryalya inka mwabaletire gaiga onya abayibuli bawo bali in their 40s abandi bali in their 50s abayibuli bali in their 60s amali mayano na amasase twagora $2,000-3,000 50 by 100 oboli mu bwa $3,000 oro sige compound obwatera nene sister yao mubeke nyomba mutebi mama nga mama na tata bera gaiga ibaga mukurusi abayibuli Kenya mubaletega mubarusi mubalete Nairobi mubaire Mombasa yani abayibuli bakuli chi stress mbabwati bosibole mugondo to iyo mungino lekolema ba matemba yani mungina chandege to mugaka chandege tere kini na sengencha abana bamura mwasirire gaiga America maruwa abayirire abasubati butayayi abandi nikikura mukuri butukona mugaso yani bono abandi ni metanda omule mamu mino kale moyo gakitiga ko ganya mamu mino utato mino gagokwa omenya ucha kweboli ngaki ntali kolenda abayiboli inchenko batebi no mongi no mogo tunarolire uno kweragereria na aberire emyaka na abere myaka ingisaine korora abana bali batadende tabayiboli kikia baberete nandonye tato mino bwata bakungu babere batatu bamu mina akabarwanirira mu kabico kamwekire ga America mwekire Mombasa bono muri wiya tubasa kweba isoma yotako gotebe kwenera na mamu mino nga tato mino nga na chandite mamu mino amangana tato mino na mamu mino tikagoswa onye tato mino abira tato mino linda tato mino because yetoro mugako yawo cyagosira nayo go cyakwenyora wa divorce onyore nayo wabate chinyomba ibere onyore wabate chinyomba isato umanya kweboli ngando cyumugako nabacyandigitega tiga kweragerera doro tiga tebya abanta abamuraba squeeze balenda abayibuli abakaba muronye kwa nyomiro mumurabo womonto tebyo mumuro nka kitogende to check mama tumiro muyibuli nonye $50 tumiro mubiri nonye $100 whatever na penina nalende mama penina nalende tata is not in order is not in order wotiga abayibuli bayino bacandekete muri na mukao muri na abana bawo muisanegete muroche ngambya mumenyete okuragereri gukore asenyo mbe yao ayotigeta abayibuli bawo iroko mu murabo ateiro obolemo okuragereri guta otarusie ebigoli ebisakubi angebine
from one generation to another generation mukoragererwa ogocha kwebulinga nkikia ndiere tabana. Take care of the parents. Tiga abaiseke bakongangana n'abayiboli bakoira ogoseseni. Leto ogoseseni gumwao. Cheki abayiboli. Onye musubati ominoko lenda abayiboli. Rusi abayiboli muhabasubati. Ira abayiboli asina mu bakomboere enyomba asibakomenya. Mwachanga kibesa abayiboli ba asibakurusi embeo. Abayiboli rochi nonye kale babwatu bwanchani. Abasacha mbale babwatu bwanchani abangina mbale babwatu bwanchani. Oroche nachukuna mukaye mwa musubati oye. Nachukuna nonye mukaye mwa mumroye. They need love. They need to continue. They made love wakabanyora. They were together na kiko yaraba mwabete mukaba abana. You understand? Mamo mino na twaraga amugongo. Monta mu massage. Tato mino na aligereri TV mwababekere YouTube mwabatenga tata aligereri mama aligereri. Mumo kombo ire nyomba abayibuli bayinuri bagamo gutigero musubati oyo mabayibuli. Wono omweta abayibuli stress na musacho one bono. Aba muremo kai karanse chinyombe chino moko menana na mukao buya lakini musubati o na musacho ye mbabwati asibakubika amaiso. Thank you Doro for this love. Yeah, astay bakubika amaiso tiga kweragereje de konya basubati kolenda abayibuli nande it's in fact tiganche sentence yi tiga toba konya kolenda abayibuli lakini tali toira abayibuli toleta abayibuli minto tisha kubaita neki stress okonyoro muyibuli atabwati busibole bonde bwensi okonyoro muyibuli atatagiti yanonye kini kiyara kwa mino musacho ayenga kyoruchi oli mwao kwego kino musacho oli mwao kwego kino mukao tato mina agatigira ali nyando chibire nero lendete chingoko mamo mino agatigira ali nyando chibire nero lendete chingoko abayibuli ba iga America no bwati chibesi yamarwa no bwati chibesi chi girlfriend no bwati chibundles yugutumira abantu online lakini tubwati chibesi chinsinini $100 ukulendera abayibuli obole mubono iga ontenga no tete kogoro bolimo wa 50 by 100 okwagachira abayibuli babere in peace kurusia abayibuli ali Kenya gochakoleta abayibuli iga in the house. It is the worst decision any family can make. Na ando menya kubaleta abayibuli abagusi babere obamenyi mwao inje no mongina. I have seen it. It is a curse that you can never erase. Notaka ku erase. You're not going to erase that curse. Tigawe yakoranga abantu mbarochi tigawe yakoranga it's not happening. It is happening. You are neglecting your parents ayena mukao na abana bao tumanye tumo kweragereri koroko nene sana. Tigagutigera abana basubati abayibuli. Abana basubati, yes we care na into stoso gete ntubwate chinlo chito lakini we have to work as a team. Onye ncheginse senini nimbwate chibesa na bongo tomera nyabicho minto motenga ki golera mama ndagera golera mama nyagitari nyabicho nero mokogoti nero wenele tasike gusiale nde mama mama wenete ko mwa mokogoti yo minto momura ya na bonko enda alina mutenga nyabicha koraiga lakini unga nyabicha bono bantigera mama batenga bono ira mama negasi yawe na mukaye bono batimugete okuno kweragererie otarusyo no taka korusyo koragererie ogu koragererwo kubono na lero na mambi tukorusyo na ba America is the same thing. Nye koro mumurujo yomo kwa nyugure timbo atisa onye koro musubati yomo mukamo mura oro muchiotali na acha na nyoko biara ngana kwangete ngana kolete ki onye koro yomo obo ochieto muchigo ikarastega igo kaite abana baomba korochi tiga gotigera abana abasubati abayibuli abatonyolese twins wika tokonyane abandu manyetibune nyasaya agotororekanira ebagoteba nga umuntu naro yomo goseba bire okonyora nyasaya achorire gose umungino okonyora abwata abana nonye 10 kwanyora nga abana bange batano bakwenyara gose kwanyora yomo nkwenyara ari olio kwenyara nyenero muiseke tiako muomongina motebi ngaki aepenina ko kwenyara nubwate bobese boke ntomere $100 nkole kindende mamba ntebi nyabicho minto ngaki nyabicho minto haye bwatebese mama tatokiri kumanyasi chibese cyaru cyamulini mamera waneta make sure nga malyogo nyorire uragire nabwatu muntu oko make sure nga mama nasibirikire yenta korere physical therapy nabwatu chibese. You can even what we are even doing in my family, you can facilitate abayiri baye bacha kumukwani ali nyomba ali asale facilitate aba murabamu abo facilitate abayiri baye barwa ali bisoma itembaro mobo etabarogi nkobo etabarogi
ira mamu mino mubeka segetiga tiga abantu bacha bamukwanira yororo facilitate those things abayibuli aba into retirement yabo. Some of them did not save for retirement, lakini bono tuachiriga iga America. In fact again tokebulete guidance nere bolete nanda abandi mutigita abana bandi mwirete mamu mino na tatu mino mulega iga America mutigita abana bandi Kenya bawo chandika nando ororo muiboli okonganya kuru Kenya ororo muiboli okonganya kuru abayiboli musacha n'umukungu bakonganya kuru Kenya bacha komenya nyumba yo musubati oromuchiyo yubiya bokongumboro umusacha umurongo kugamba bwaye gagotebi musubati yo yengaki baba yangolero boli monkole kimbere gayi ororo mongi no mogusi ororo musacha mogusi okonganya chakunya kuru chimbe nyumba yo musubati enyumba yaba muraba manyomo chiyo imba keroji umugako muronge gagotebi abana baye nga intobere chibese ntomere igento gete agorobolemo abere galia nali abana bali baye batabuga TV sabarore mwirira abayuri mu babegete ga America ondete yoko barora ororo mongi noche tosete nyumba ngana abana bakolenda ngana abandi ne chiga station bagokora abandi ngane chi airport bagokora ororo mugusi omongina ororo mugako mongina ogokora ebinte bibikayayu abuna bagaka nabangina batabuga tiseme nande nabatebiri because in mubwata bebuli ya nyumba mubwati semi yechu. That's why you are doing it. Enye mamu mino karo mischievous tato mino karo mischievous motebi nga tuakani wenga mangana ya mburo taliboronge genda Kenya galio oseronga igose na akuru gose mbokamba ulera bayibuli obolemo beka bayibuli gali nali abana bandi barabarole kubeka bayibuli ga nyumba obuno boliri bwobongo moyibuli teyo bwate gento kiaye obwate bongo omenyete n'abana baye moteba nga nabarama nabatebi omongi no murongo mugako muronge igago chaga iga okwani abana baye oso endege ime uira nali boye onyabaro gibamu chandire igako genda atebi abana baye ngolero boli moga iga mbere iga because onde tayo America orasi ni wa afford yo boli onde bwese ora America na bawo afford yo boli akobeka abana ba abayibuli baye. It is just $2,000-3,000 alafu kwa gacha wagache ngora nyasao ona matuti gakoleki tigayo.